RTTL IP sei uza kámera 12 hodi halo transmisaun direta ba eventu internasionál Jogu CPLP tinan 2025, ne'ebé sei realiza iha tempu badak iha Estadiu Nasionál Dili. Prezidente Rádiu Televizaun Timor-Leste, Empreza Públika, Eliseu Isaac Fernandes, hato'o informasaun ba jornalista sira, hafoin asina akordu ho komisaun organizadora ba jogu refere, segunda-feira, loron 7 fulan Jullu tinan 2025. Nia dehan, sira sei la halo transmisaun direta ba modalidade hotu, tanba kestaun tempu no oráriu jogu ne'ebé iha, maibé sei halo gravasaun de'it, depois mak transmite fali. No RTTL rasik halo ona tryout durante loron tolu, hodi prepara téknika sira, nune'e bele evita problema ruma ne'ebé sei mosu durante halo transmisaun direta. Sai atu bele antisipa hanesan perguntas ne'ebé ita-boot fó. Buat sira hotu, em termos de ami tryout, iha mós iha ekipa ida, hodi haree, i depois ami mós iha tryout ne'e, hato'o ba públiku katak livre atu fó sira-nia input, atu nune'e meius sira-ne'e sai hanesan buka ida ba ami atu hadi'a. Obrigadu barak ba ita-boot bele fó hanoin liután mai ami, atu nune'e ami ekipa bele oinsá halo preparasaun ida di'ak liu. Kámera ne'ebé mak ita sei uza iha estádiu de futeból, ita sei uza 12 kámera. Ne'e, iha 12 kámera ne'e, ha'u hanoin, iha jogu balu sei uza lima, maibé ita koko atu oinsá hatudu took kapasidade RTTL nian. Depois ba mak hotu ba mak ita-boot sempre fó took hanoin ruma mai di'ak ka ladún di'ak, rezultadu sei tuir mai. Oke. Prezidente, ita live ne'e hotu kedas ka ou parte balu de'it? Tanba ita haree ba kestaun de oráriu no tempu sira hotu, entaun iha balu ita live, iha balu ita grava. Maibé atu hatete katak iha modalidade hira ne'e, ita foti hotu, ita foti hotu, balu ita sei fó live, balu depois de live hotu, ita fó sai fila fali, hodi hein fila fali, jogu balu live tuirmai. Por ezemplu, iha jogu futeból, ita joga tuku 3 live. Depois, nia sei para tiha 5 horas, iha fali ida, ita live fali, maibé ita bele fó sai ita lai, tenis iha kampu seluk. Depois, ita tama fali futeból, ita live fali. Maibé atu hatete katak modalidade hira ne'e, sei hetan hotu gravasaun, depois maka tékniku sira mak sei jere, ida ne'ebé mak bele live, ida ne'ebé mak ita bele grava. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.